Leve Kinner, hebbt i al sehne, wat vandage för Lüe unnerwegens op de Straten bünt? Ik hebb se al sehne. Ik segge u, dat bünt olle un ok junge Lüe, de so vull Ogen in'n Kopp hebbt, as noch Dage in't Johr bünt. Un morgen soll et noch duller weern. Morgen mütt i es genau tokieken. Et sollt Mensken unnerwegens wesen, de so vulle Nösen in't Gesichte hebbt, as noch Dage in't Johr bünt. Use Mama heff mi dat vör gutt 80 Johr vertellt, dat man sik morgen Avend richtig satt eten mutt, wegen at et dat nöchste Eten eerst nöchstet Johr giff. So, nu doot u wat hen un kiekt, of i disse kuriosen Lüe vandage un morgen ok seht. Denn segg ik nu: Goot gahn!